मैं ता तेरे नाल ही रहना जी। Karbi Anglong anong nam kachethangnei a-channel KAT News. सहना जी, मैं ता तेरे नाल ही रहना जी, हर गम संग तेरे सहना जी, जो जग से कहा ना जाए वो मुझको बस तुझसे कहना जी। Parbot apirbi along nong nam kelong akanghon. Karbi language abang thek pusita alamli ra mukha dodo, mane ta rat atum aphan keparjuji pulote alamthe chikuvet vet nangji mati di. Rim si thavi bom ne kai kejuji apor non nangli bom thi thi ta. Bang me kejang ke ho, ithur dam ri no. Jilang mangmona son pe pate ji dena. Ahok mana. Ahok nangphan. Ahok mana. Ahok nangphan. Kardom. Kadokave KAT News kelang arat do-an aphan pini The Hype Show along neli nanglitum aphan nangvanpi. Lake inut non ove kimi alunsepi. Alangli non herlang setame alangli penang an amonit along, penang an amonit aning along alangli adim chibiponlo. Lasi alangli inut kethekser abangpi. Lasi pini nelitum along KAT News Channel along nelitum chophapon. Lake majok ta kali, alangli Asha Akangsha Enghipi. Alangli henlo. Nangli jongjung lamo asapso chethan chimarat aphan. Kardom, kechengsi neli la KAT Channel a-team aphan kardom pajir-iklo, neliphan lason avarsai nangpipon apot. Neli ke chemathathe lason nanghangji pu, neliphan lason avarsai nangpiponji pu. Seta chorolo KAT Channel aphan, neliphan lason avarsai nangpipon apot. Neli men ke Akangsha Enghipi pu, neli men binong ke. Anke Asha Akangsha pu abang ke la neli po abangsi, ini nang-irlok Asha Akangsha pu jumi chaji mene pu. Lasi la. Ini ke Akangsha. Oh, ini ke Akangsha Enghipi pu anchot neli men binong ke. Documents along anta Akangsha pu anchot. Ke neli po abang lason jumi chaji mene pusi Asha pu abang nang-irthudet lo. Pajumi dun. Pajumi. Lalo, neli hem ke Howraghat. Howraghat ward number 2, lapen neli po amen ke Moja Sing Enghi pu, lapen neli pei amen ke Anuroma Phangchopi. Neli HSLC lapen higher secondary ta Howraghat si klem-ik he. Daksi charli lapen non neli graduation ke Nagaon ADP College alongsi charlidunbom. Lasi neli lun kecharli ke bihek arta kethom pensi charlidun he. Son Uttar Bharatiya Shastriya Sangeet pu classical vocal anatthu kecharlidun. Neli Guruji Joymoti Narzary Baideo. Alangli nangchinghonpik neliphan, bihek pen ta neliphan nangkethanpon. Classical kosonsi lun mane vocals mukha develop nangma, lapen kosonsi kelun nangma, lun kelun ahut kosonsi body language chibi nangma, la ajat nangkethanpon ta neli la Guruji si nangkethanpon, lasonsi alang neli la Indrodhanu Kala Niketan pu, Bokolia alongsi, dak alangli ahem along amatsi kechikim music college si, daksi neli kecharli. Amat non ta pusi bor-iponbomlo. Chumesen, lasi nangli non labangso lun kelun anatthu kengkam kachejordun cheng nangliphan komatsi nangkeponlo labangso along klam along, labangso achatai along, lun kelun achatai along? La kechengsi ke neli po pei nang support dunpik ajoinelo. Anke nang secondly neli Guruji ahirjume penlo, lapen rat ahirjume penlo, lapen neli alangliphan choro ete jokje, kehai sir Prem Terang, alangli nangrappik nephan nang guide o ajat, anke alangli alun pensi neli asap mane hedi, aphrang pen ta neli lun kelun he, seta lapu-an recognition long-o-elang neli. Lapen alangli pen neli Klarbor apirbi along pu ejir lun do. La lundet aphi si asap tame rat nangchini hoi. Lapen nangchinghonponbomlo non pu anta halaso lun ajoinesi. Parbot apirbi along nong nam kelong akanghon prai rim rim non sampri dang jokje bon. Tangte nangli la lun kelun along nangmethang si lyrics ta chetok ponpon ma mate? Kali, kali. Mane neli abangke, lun ini, Karbi language abang thek pusita alamli ra mokha dodo, mane la rat atum aphan keparjuji pulote alamthe chikup vetvet nangji mati di. Lasi neli ke lapu-an thek-odet lasi kethek atum aphansi la Sar Prem Terang punon lapen neli Bikas Hanse punon lapen neli ong Membor Terang lapen akhai Sar On Teron atum ta nangcherap pikpik la lyrics ahut ke. Anke lasonsi mane kethek atumsi lyrics nangtongpi ponbom. Tangte nangli lapuson lang chinglu ponbom mo ta pini ason lun kelun lason titi dodo ma? Dodo, lake doveklo kadokave. Nelitum hem ke lason sai mane bathroom la ajat mane la lun lang chinglu ahut chot kali la he. Ajat asai klem dam ta neli lun lun ponbom te ahut pen ke neli like nang ajo 12 baji lo anke neli bang hong mane kedam ason dodo mati di. Anke sob bang mejang clip pon neli bang ke lun hang pon kong pon nepei ta nang kangchek lason ta dolo. Bang aphan bang me kejang ke ho ingthur damri no pupo ne neli aphan nepei nang kangchek. Tangte na, jasemet pen ke koson alun kelun si ningning ha? Neli ke, jasemet pet pen ke, ajat alun ta lun mane sob alun si lun-etji pusi ning kehang he. Mane sob ta kacharli kangtung bang do. Lason lo neli Karbi alun, non Hindi alun, non lapen English alun, non Nepali, et cetera, et cetera. Pipi language alun ma sob ta kacharli kangtung bang isi aning do. Sengkang samnai nanghenlo, joijoi akanghon do nangphan, juji juhai hini o kanghon, mangmu nangnimso si manpo bon, ne seng asirkut si nangphan paturong, le nangne kanghon chiniji koson, kanghon ne seng jangji ong. Nephan ne tekang si nang lopo bon kaprek along. Sengkang samnai nanghenlo, joijoi akanghon do nangphan, juji juhai hene o kanghon, mangmu nangnimso si manpo bon. मैं ता तेरे नाल ही रहना जी, हर गम संग तेरे सहना जी। मैं ता तेरे नाल ही रहना जी, हर गम संग तेरे सहना जी। जो जग से कहा ना जाए वो मुझको बस तुझसे कहना जी। मैं ता तेरे नाल ही रहना जी, हर गम संग तेरे सहना जी। मैं ता तेरे नाल ही रहना जी, हर गम संग तेरे सहना जी। जो जग से कहा ना जाए वो मुझको बस तुझसे कहना जी। Pu neli hin, neli jongjong hin ba kuchu neli thungtung nangliphan. Hala isi alun do, ne sami panimso. Nanglun piji ma. Chok, chok. Chok, chok. Ne sami panimso langnon jong sengkan 17 artalang. Somindar kengkam chejor chenglang pu-an kelang me abolon. Lapu rongso cheng-anglong, hapu malong khon bamon. Lapu domindar anglong, hapu malong singhason. Inglong longjon langroi langsun theklong pen sengthurpom. Votek voso saru manu an kangjar langme-ong. Ne sami panimso langnon jong sengkan 17 artanon. Thank you. Choro thula thala. Lasi labangso lyrics ke Ong member si ketok iklo. Kalang de. Kalang, kalang. Lasi chorolo alangliphan ta, lapuson non ove kimi alunsepi, alunsepo atum aphan lapuson aphrang keponji aphan, alangli kabor-ipon apot chorolo alangliphan ta. Choro ri jokje alangliphan ta. Choro ri jokje. Lapen a-tune ta la, Prem sir si kabonai iklo. Puthot Prem sir aphan ta choro pon. Lasi tangte nangli pini ladak kevang pen kosonlo? Lake neli ekdom mane awesome feeling pujo de. Neli mane bajana chimathathe lason mane ma channel e Karbi Anglong, anong nam kachethangnei a-channel KAT News channel along neliphan son avarsai chihut chiput avarsai nangpiponji pu. Neli bang ekdom chorolo nanglitum keklem a KAT channel along kedo kadokave bangphu bangphi aphan ta, neli ning angklong pen chorolo. Labang ke nangli methang kethek si ajoine lo, lasi nelitum ta ning chekhang un-e pen nelitum ta nanghang nangkoklo. Lasi puthot nangli non kevangjilang arni sitame la-an sose kengkam chechordunpo pusi ning thelo. Thank you, thank you so much. Lapen nangliphan nelitum kadokave KAT News abitung pen ta nangliphan puthot ahirjume nanghangpilo arnam alo. Thank you, thank you so much. Lasi pini labangso dahai piso abang ke lapu-an ingtonpon iknang. Lasi lang ikbom tha KAT News channel, dome thakme, kurvangthu. Kardom. Hi, this is Akanksha Enghipi here, and I, on behalf of all the team members of KAT News channel, would like to request you all viewers that please subscribe the YouTube channel of KAT News channel. You will get to see such awesome, awesome news and various artists, talk shows of various artists. So I would like to request you all to subscribe the YouTube channel of KAT News channel. Thank you so much.